Ahu omushaki waitu agiire kuhikira omu kyaro kya Katete, ab'eby'okwerinda otaireho na n'abataka babaire bari omu kuronda omwana Ronnie Atwikirize ow'omwaka gumwe n'ekicweka orikugambwa kuba yaherukire kureebwa shaaha 11 eizooba niryo rimwe bu baziika muriraanwa ekintu ekireteire abataka okuza aha kwerarikirira kw'amaani nikwo bakeeterera enduuru omu by'okwerinda. Muherukire shaaha 11 z'omwazyo kwonka ninteekateeka ntashobeire yaatambatamburamu haagira nk'eyaamukwata eyaamutwara mbwenu ku haraabe haine nk'eyaamureeba abaase kutumanyisa. Omwana aba ari omwana muto w'omwaka gumwe n'ekicweka kwonka mbwenu abeera stabile kwonka nawe wamureeba nobaasa kuteekateeka ngu ahikize emyaka nk'eshatu. Mbwenu ninteekateeka kugira ngu omwana wangye ku abuzire, omuntu ku yaakubaho akamureeba, ningira nitubaasa kugira ku twakwatagana ndonde kakye aku ndaafune nkamuhe, naanye nfune omwana wangye. Ab'eby'okwerinda abahikire aha mwanya bashoboreire oku barikwija kukora ekirikubaasika okuronda omwana ahu bahigire abazaire okuza aha buzoora maisho aha baana baabo kutari kubakwata eijaga. Mwecondoze imwe mwenka. Mwakira? Nihateekwa kuba harimu enshonga oku omuntu takubaasa kwija just far akapikinga omwana akamutwara. Nimubaasa kuba mwine either eki mukurwanira around either omugorora namwe ku nimukira kurwanira emigorora. Hariho omuntu owanyigize emyaka nk'eshatu enyima iwe Nikibaasa kuba kyakwebereho kikamwebaga. Wabanga hariho ekizibu kuri mwena mutaruga omuka wakireeba hati singa wabaddeho omurara ashutami aha kabaraza nabire naza kugira ki okureeba kwonka abari omuka bekingire omunju abari Bari aha TV. wakireeba abantu nibatekinga advantage. Aba bongyeire baahiga abantu obutasherekyerera enshonga yoona eyaakubaasa kuhwera omu kutunga omwana obuzire ahabw'okutiina ngu kitandugaho. Hariho omuntu maybe yamubogana omu muhanda yatunga ki advantage. Yamukiriza. Taata w'omwana amuheriize enamba, kumuheriize enamba kyona kyona kimukuteekateeka. Ku oraaba noyenda okutugambira ori wenka, ija otugambire oti afande mucondooza oriya tuza kufuna ahu kugira ki Okutandikira. okutandikira. Omuntu oraareebe omwana ogu noobaasa kuteera aha simu ey'eishe eya nooti 788 0 3 75 71 nainga 0757 26 97 13. Gashakwa Gerald Tugume ahabwa Sky TV omuri Sheema.